Halo lagi, so tuliran orang kala nomination ke file hula le, alang tu magari pilu cok, aron ini siapa nih mati, tapi pilu kurang dah ikut tingkok malah. Asal so jo ini sila, nona ke bengi sila, tuliran orang hedi la CM la ke man itu lagi, kar biang long pan ke cendek ke di, koi, apa na cendek mati dia, hang kata cendek ke bangun cendek ke. Kopi koson men lone sata me eres der lo ata me nili tum ladak difu along non alang di pon bom lo dak manja pena bang ini tum ladak second usi tum phan ta me tum arjulo kopi aputak se eres mala tum alang di tum ta nang phan heke lapen akes nombor ko anno ko pulo putali tum arjulo stala ta nang phan he lapen akono ni tum DSP phan ala arjudun lo lata kesa ke dak nang tum nomor hai ke long po pulo ke ihin arjunon puta nang thanthe aputa nang thanthe lasinon difusi pon bom lasi klar dakalam ana bangke nili tuman se longji seta melake abinong et ke lake tuliram ronghang alangli la APSLC a leader satu phala posonsi mane ason kes ke pa bom je tum jongdak na hello se klar dakalam ke mo nili tum nang tum hanang thantu po